Birds of Longing, Exile and Memory. عصافير الحنين، المنفى والذاكرة. ציפורי געגועים, גלות וזיכרון. Project conception, Unweavings, and text selection by Laurie Wohl. Sound by Daniel Wohl. Music adapted from Provenance by Maya Beiser. Voices: Leena Dallasheh, Yair Shahak, Laurie Wohl, Daniel Wohl. Victims of a Map, Al-Qasim. Conversation between an ear of corn and a Jerusalem rose thorn. Scene: a field on the eastern shore of the Mediterranean. السنبلة: لا تقتليني قبل ميعادي مع الموت الحياة. شوكة القندول: قدر علينا أن تعيشي كي أموت أو أن تموتي كي أعيش. السنبلة: للحقل متسع لنا. Ear of corn, don't kill me before my time is up. Jerusalem rose thorn, it's our fate. I die so you may live, or you die so I may live. Ear of corn, there's enough room for both of us in the field. Denise Levertov from This Great Unknowing. Immersion. There is anger abroad in the world, a numb thunder because of God's silence. But how naive to keep wanting words we could speak ourselves. English, Urdu, Tagalog, the French of Tours, the French of Haiti. Yes, that was one way omnipotence chose to address us. Hebrew, Aramaic, or whatever the patriarchs chose in their turn to call what they heard. Moses demanded the words spoken and written, but perfect freedom assured other ways of speech. God is surely patiently trying to immerse us in a different language. Events of grace, horrifying scrolls of history, and the unearned retrieval of blessings lost forever. The poor grass returning after drought, timid, persistent. God's abstention is only from human dialects. The holy voice utters its woe and glory in myriad musics, in signs and portents. Our own words are for us to speak, a way to ask and to answer. Babylon. By the rivers of Babylon, there we sat down, yea, we wept when we remembered Zion. על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו, בזוכרנו את ציון. Mahmoud Darwish. We came with the wind from Babylon and we marched to Babylon. جئنا مع الريح من بابل ونسير إلى بابل. Mahmoud Darwish. And what will we do, and what will we do without exile? وماذا سنفعل؟ ماذا سنفعل من دون منفى؟ جئنا مع الريح من بابل ونسير إلى بابل. وماذا سنفعل؟ ماذا سنفعل من دون منفى؟ Carrying the sun. Al-Bayati. The rats of the fields of words buried the head of the poet in a field of ashes, but the poet on the cross of exile carried the sun and flew. جوذان حقول الكلمات دفنوا رأس الشاعر في حقل رماد، لكن الشاعر فوق صليب المنفى حمل الشمس وطار.
that I am crucified at dawn on the walls. لكنني أصلب عند مطلع الفجر على الأسوار. John. Carrying his own cross, he went out to the place of the skull, which in Aramaic is called Golgotha. Ibn Gabirol. With joy the lost and wounded bless, wipe from all eyes the tears that run, unveil the orb of righteousness, for unto us is born a son. עצובה עזובה תשמח, ודמעת לחייה תמח, ושמש צדקה תצמח, כי ילד יולד לנו. Luke. He is not here, he has risen. Amichai. All the dust, all these bones in the process of resurrection, and of the wind, all this love, all these stones, all this sorrow. כל האבק, כל העצמות האלה, בתהליך התחייה ובתהליך הרוח, כל האהבה הזאת, כל האבנים האלה, כל העצב הזה. Abu Hamid al-Ghazali. I swear by God, this dead one is not I. I, the spirit, am, and this is my body. My dwelling was my garment for a time. Ere now I was a dead man in your midst, but I have come to life and doffed my shroud. ليس ذاك الميت والله أنا في الصور وهذا جسدي، كان بيتي وقميصي زمنا. كنت قبل اليوم ميتا بينكم، فحييت وخلعت الكفن. جوذان حقول الكلمات دفنوا رأس الشاعر في حقل رماد، لكن الشاعر فوق صليب المنفى حمل الشمس وطار. لكنني أصلب عند مطلع الفجر على الأسوار. ليس ذاك الميت والله أنا في الصور وهذا جسدي، كان بيتي وقميصي زمنا. كنت قبل اليوم ميتا بينكم، فحييت وخلعت الكفن. Denise Levertov from This Great Unknowing. Translucence. Once I understood, till I forget at least, the immediacy of new life, vita nuova, redemption not stuck in linear delays. I perceived also, for now, the source of unconscious light in faces I believe are holy, not quite transparent, more like the half-opaque whiteness of Japanese screens or lampshades. Grass or petals embedded in that paper-thin substance, which is not paper, as this is paper, and which permits the passage of what is luminous, though forms remain unseen behind its protection. I perceive that in such faces, through the translucence we see, the light we intuit is of the already resurrected, each a Lazarus, but a Lazarus man or woman without the memory of tomb or any of swaddling bands, except perhaps the comforting ones of their first infant hours, the warm receiving blanket. They know of themselves nothing different from anyone else. This great unknowing is part of their holiness. They are always trying to share out joy as if it were cake or water, something ordinary, not rare at all. Elegy for Cordoba. In Ezra, the campsites are mute, they do not answer me. The campsites are mute, they do not answer me, their ears not hearing me are covered over. But what is the use of my crying at walls collapsed from the rain of my tears, worn out? They went on their journey, but their memory restores strength to sick souls. מעונותי נעלמות, ואוזניהם שמוע לי ערלות.
ומה הועיל בצעקי אל גדרות פרוצות ממטר בכיי ובלות, והלכו הם למסעיהם וזכרם יחזק הנפשות הנחלות. Ibn Ezra, how long will lovers cry out in vain? How long will lovers cry out in vain to the ears of campsites that are ruined? They stand crying, for their inhabitants are the head of exiles, according to the vicissitudes of fate. They travel with their tents, but in the shadow of their ribs, their friends are hidden. They left having possessed their homes only for a short while, because they were driven out from amongst men, and did not go voluntarily. עדמי וגרון חושקים יקראו, חינם עלי אוזני מעונים שאו. עמדו מבקים, כי שכוניהם בראש גולים עלי פי הזמן יצאו. עם אוהליהם צענו, אכן בצל צלעות בני האחווה הוחבאו. נסעו ולמצער נביהם ירשו, כי גורשו מגב ולא יצאו. Ibn Shuhaid. There is no one at the abandoned campsite to tell us about the loved ones, so whom can we ask about their situation? Time oppressed them and they were scattered in all directions, and most of them perished. ما في الطلول من الأحبة مخبر، فمن الذي عن حالها نستخبر؟ جار الزمان عليهم فتفرقوا في كل ناحية وباد الأكثر. Ibn Ezra, Lament for Andalusian Jewry. אהה ירד על ספרד רע מן השמיים. Calamity came upon Spain from the skies, and my eyes pour forth their streams of tears. I moan like an owl for the town of Leena, where exile dwelled, guiltless and strong, for 1,070 years unchanged, until the day that she was expelled, leaving her like a widow, forlorn, deprived of the scriptures and books of the law. I shave my head and bitterly keen for Seville's martyrs and sons who were taken, as daughters were forced into strangeness of faith. Cordoba's ruined like a desolate sea. Its nobles and sages have perished in hunger. אהה ירד על ספרד רע מן השמיים. עיני עיני יורד המים. בחוט עיני קי עיני על עיר אליסנה. באין אשם בדד שם הגולה שכנה. באין חלף עד 1,070 שנה. ובא יומה ונד עמה וגם הייתה כאלמנה. באין תורה ואין מקרא. איך עוזבה עיר קורטבה ותהי חיים שאייה. ושם חכמים ועצומים מתו ברעב וצייה. ما في الطلول من الأحبة مخبر، فمن الذي عن حالها نستخبر؟ وما هؤيل بتسعكي الجدرات جار الزمان عليهم فتفرقوا في كل ناحية وباد الأكثر. مسعيهم بزخرام يخزك النفشات النخلات. Secret of my secret, veil of light. Ibn Gabirol, to my soul. Be wise, my precious soul, and haste to bow to God in reverence. Thy life to God's life is akin, concealed like his beneath a veil.
המשכי לאל יחידה החכמה, ורוצי לעבוד אותו באימה. משולעת בחייך לאל חי, אשר נעלם כמו את נעלמה. Ibn Gabirol, the royal crown. Who can approach thy seat? For beyond the sphere of intelligence hast thou established the throne of thy glory. There standeth the splendor of thy veiled habitation, and the mystery and the foundation. מי יבוא עד תכונתך, בהגביעך למעלה מגלגל השכל, כיסא הכבוד, אשר שם נווה החביון וההוד, ושם הסוד והיסוד. Al-Halaj. O secret of my secret, so subtle thou art veiled from all imaginations of all beings that have life. Yet outwardly, inwardly, thou manifestest thyself in everything to everything. يا سر سري تدق حتى تخفى على وهم كل حي، وظاهرا باطنا تجلى في كل شيء لكل شيء. שכי לאל يا יחידה سر سري החכמה, تدق حتى تخفى على وهم كل حي، משולעת وظاهرا باطنا בחייך تجلى לאל חי, في كل אשר شيء נעלם لكل شيء. כמו את נעלמה. מי يا יבוא سر עד سري תכונתך, تدق حتى בהגביעך تخفى למעלה على وهم מגלגל كل השכל, حي، כיסא הכבוד, وظاهرا باطنا אשר שם تجلى נווה החביון في كل شيء וההוד, لكل ושם شيء. הסוד והיסוד. Exodus 33:20. But he said, You cannot see my face, for man may not see me and live. ויאמר, לא תוכל לראות את פניי, כי לא יראני האדם וחי. ויאמר, לא תוכל לראות את פניי, כי לא יראני האדם וחי. Matthew 27:50. Once again Jesus cried out in a loud voice, then he gave up his spirit. Suddenly the curtain in front of the Holy of Holies was ripped in half from top to bottom. The earth quaked, boulders were split, and tombs were opened. Al-Karashi, when the dream is broken. We have drunk the milk of exile and subjugation, chewed on burning coals, and we are still hostages at the crossroads of the unknown. We have lived in the shadow of dejection, and its specter still defies us, an impenetrable veil. ردعناه تيها وقهرا، مضغناه جمرا، ولما نزل رهن مفترق الغيب عشنا ظلال الكآبة، لما يزل طيفها سجفا تتحدى. Hebrews 10:19-20. Therefore, sisters and brothers, since the blood of Jesus makes us confident to enter the holy place by the new and living path opened for us through the veil, that is to say, the body of Jesus. Al-Karashi, some specters of exile. I remembered you as I dreamed of death and tragedy in the gateway of sorrows. I remembered you, O destiny of strangers, in the place of deprivation. You were a thread of sheer light for me, perforating the veil of the horizon and pulling away the dark shrouds. ذكرتك حالما بالموت بالمأساة في بوابة الأحزان. ذكرتك أنت يا قدر الغريب بساحة الحرمان، ويا خيط الضياء إلي يعبر سدفة الآفاق مشتعلا
ويسحب حالك الأكفان. Spectres of exile, the sinews of the sands. What is hidden is revealed. ينطلق المخبى. Halevi, where will I find you? Where, Lord, will I find you? Your place is high and obscured. And where won't I find you? Your glory fills the world. יה, אנה אמצאך, מקומך נעלה ונעלם, ואנה לא אמצאך, כבודך מלא עולם. العدوية. Brethren, my rest is in my solitude, and my beloved is ever in my presence. He is my prayer niche. راحتي يا إخوتي في خلوتي، وحبيبي دائما في حضرتي، فهو محرابي. יה, راحتي אנה يا אמצאך, إخوتي في خلوتي، מקומך נעלה وحبيبي دائما ונעלם, في حضرتي، ואנה לא فهو אמצאך, محرابي. כבודך מלא עולם. Tree of Light, Zechariah 4. Then I asked the angel, where are these two olive trees on the right and the left of the lampstand? זכריה ד' י"א. ואען ואומר אליו, מה שני הזיתים האלה על ימין המנורה ועל שמאלה? Revelation. These are the two olive trees and the two lampstands that stand before the Lord of the earth. Quran, Surah 24, verse 35. God is the light of the heavens and the earth. Lit from a blessed tree, an olive, neither of the east nor of the west. الله نور السماوات والأرض، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. Darwish. So I am not of the east and I am not of the west, nor am I an olive tree shading two verses in the Quran. فلا أنا شرقية ولا أنا غربية ولا أنا زيتونة ضللت آيتين. Mahmoud Darwish, why did you leave the horse alone, a cloud in my hand? An olive tree near another in the holy books lifts the surfaces of language. وزيتونة قرب زيتونة في المصاحف تعلي سطوح اللغة. Where should we go after the last frontiers? Where should the birds fly after the last sky? We will die here, here in the last passage. Here and here our blood will plant its olive tree. هنا سنموت. هنا في الممر الأخير. هنا أو هنا سوف يغرس زيتونه دمنا. Psalm 52. But I am like a green olive tree in the house of God. I trust in the love of God forever and ever. ואני כזית רענן בבית אלוהים, בטחתי וחסד אלוהים עולם ועד.
Proverbs 3. She is a tree of life to those who lay hold on her, and happy are those who hold her fast. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר. الله نور السماوات والأرض يوقد من شجرة ואען مباركة ואומר אליו, زيتونة מה ذات שני شرقية הזיתים ولا האלה غربية. על ימין فلا המנורה أنا ועל שמאלה. شرقية ولا أنا غربية ولا أنا زيتونة ضللت آيتين. هنا سنموت. עץ חיים היא למחזיקים في בה الممر الأخير. ותומכיה מאושר. هنا أو هنا سوف يغرس زيتونه دمنا. Jerusalem. Mahmoud Darwish. I look out over the procession of ancient prophets climbing barefoot to Jerusalem. I ask, is there a new prophet for this new time? ظل على موكب الأنبياء القدامى وهم يصعدون حفاة إلى أورشليم، وأسأل هل من نبي جديد لهذا الزمان الجديد؟ Amakai, Jerusalem, 1967. Jerusalem stone is the only stone that can feel pain. האבן הירושלמית היא האבן היחידה שכואבת. أطل على موكب الأنبياء القدامى وهم يصعدون حفاة إلى أورشليم، وأسأل هل من نبي جديد لهذا الزمان الجديد؟ Dima Shehabi. The narrative. Yehuda Amichai is pondering a cracked ancient Jerusalem stone with his fingers. No point in appeasing a stone, he whispers as he rubs the obstinate, light-lifting indentation that punctuates its forehead. Do stones have wombs, he wonders, or can they be sculpted into nests for birds? He serves bundles of stones to the bent mourners. This one is for the burial procession around the olive groves. This one for the lone smoky arm left on the sidewalk. This one for the half-deaf Arab who listens to the whisper of stones and smells in their skin a heavenward thyme. This one for each stolen fingerprint taken at the airport. Sometimes he feels like weeping at the sight of some flown, blood-stained white shirt, so he invites the stones to join him in pondering the clouds above. Is this air above Jerusalem full of prayers or blackened corpses? Sometimes he remembers a place with no stones. Its beauty wrenches his imagination. Time-kissed hills above a blue bay where a hard happiness is found. Revelation. Then I saw a new heaven and a new earth. I also saw the holy city, a new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her husband. East of the Song of Songs. Mahmoud Darwish. The stranger stumbles upon himself in the stranger. We are one in two. There's no name for us, woman, when the stranger stumbles upon himself in the stranger. Go behind your shadow, east of the Song of Songs. A shepherd of sand grouse, you'll find a star dwelling in its death. Then climb a neglected mountain, and you'll find my yesterday completing its cycle in my tomorrow. You'll find where we were and where we'll be together. We are one and two. واحد نحن في اثنين، لا اسم لنا يا غريبة، عند وقوع الغريب على نفسه في الغريب. فاذهبي خلف ظلك
شرق نشيد الأناشيد راعية للقطاع، تجدي نجمة سكنت موتها، فاصعدي جبلا مهملا، تجدي أمسي يكمل دورته في غدي، تجدي أين كنا وأين نكون معا، واحد نحن في اثنين. Song of Songs 2:9 to 2:17. My beloved is like a gazelle or like a young stag. There he stands behind our wall, gazing through the window, peering through the lattice. My beloved is mine, and I am his, who browses among the lilies. When the day blows gently and the shadows flee, set out, my beloved, swift as a gazelle or a young stag for the hills of spices. דומה דודי לצבי, או לעופר האיילים. הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. ענה דודי ואמר לי, קומי לך רעייתי יפתי, ולכי לך, כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו. התאנה חנתה פגיה, והגפנים סמדר נתנו ריח. קומי לך רעייתי יפתי, ולכי לך. יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה. הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראייך נווה. אחזו לנו שועלים, שועלים קטנים מחבלים כרמים, וכרמנו סמדר. דודי לי ואני לו, הרועה בשושנים. עד שיפוח היום ונעשו הצללים, סוב דמה לך דודי לצבי, או לעופר האיילים על הרי ותר. واحد نحن في דומה اثنين، דודי לצבי, لا اسم או لنا לעופר يا האיילים. غريبة، הנה عند זה وقوع עומד אחר الغريب على כותלנו, نفسه في الغريب. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. Darwish, if you're really my lover, compose a song of songs for me, and etch my name into the trunk of a pomegranate tree in the gardens of Babylon. إن كنت حقا حبيبي فألف نشيد أناشيد لي، واحفر اسمي على جذع رمانة في حدائق بابل. Song of Songs 8:14. Hurry, my beloved, swift as a gazelle or a young stag, to the hills of spices. שיר השירים ח' י"ד. ברך דודי ודמי לך לצבי, או לעופר האיילים על הרי וסמים. ברך דודי ודמי לך לצבי, או לעופר האיילים על הרי וסמים. إن كنت حقا حبيبي فألف نشيد أناشيد لي، واحفر اسمي على جذع رمانة في حدائق بابل. Ibn Arabi Sufi poems. Receptive now my heart is for each form, for gazelle's pasture, for monks a monastery, temple for idols, Kaaba to be rounded, tables of Torah, and script of Quran. لقد صار قلبي قابلا كل صورة، فمرعى لغزلان ودير لرهبان، وبيت لأوثان وكعبة طائف، وألواح توراة ومصحف قرآن. Ibn
Gabriel, you lie in my palace. You lie in my palace on couches of gold. Lord, when will you ready my bed for the one with the beautiful eyes you foretold? Why, my fine gazelle, why do you sleep while the dawn rises like a flag over the hills? שוכב עלי מיטות זהב בארמוני, מתי יצואי יח תכין לאדמוני? למה צבי נחמד תישן, והשחר עלה כנס על ראש סנירי חרמוני? لقد صار قلبي قابلا كل صورة كمرعى لغزلان ودير لرهبان وبيت لأوثان وكعبة طائف وألواح توراة ومصحف قرآن. Elegy, that night a gazelle. That night a gazelle of a girl showed me the sun of her cheek and veil of auburn hair. Like ruby over a moistened crystal brow, she looked like dawn's fire rising, reddening clouds with flames. ליל גילתה אליי צבייה נערה, חמת לחיה וצמת שערה, צהוב כאין אודם בחסותו, עלי רקת בדולח לך תמונת תאורה. דמתה כשמש בעלותה תאדים, את ענני נשף בלהב זהורה. Darwish. In Damascus, a gazelle sleeps beside a woman in a bed of dew. في دمشق ينام غزال إلى جانب امرأة في سرير الندى. ליל גילתה אליי צבייה נערה, חמת לחיה וצמת שערה, צהוב כאין אודם בחסותו, עלי רקת בדולח לך תמונת תאורה. דמתה כשמש בעלותה תאדים, את ענני נשף בלהב זהורה. Naomi Shahab Nye, 19 Varieties of Gazelle. A gash of movement, a spring of flight. She saw them then, she did not see them. The elegance of the gazelle caught in her breath. Does one gazelle prefer another of her kind? What else had we seen in our lives? Nothing better than 19 varieties of gazelle running free at the wildlife sanctuary. We had hiked among stony ruins to the Tree of Life. We had photographed a sign that said, "Keep to the path," in English and Arabic. Where is the path? Please tell me, does a gazelle have a path? Is the whole air the path of the gazelle? The sun was a hot hand on our heads. Human beings have voices, what have they done for us? There is no gazelle in today's headline. The next thing could have been weeping. Since when is a gazelle wiser than people? Gentle gazelle dipping her head into a pool of silver grass. Will there yet come a grain of hope? To the Rivals by Judah Halevi. The lovely doe far from her home, whose lover is angry, why did she laugh? She laughed at the daughter of Edom and the daughter of Arabia who covet her beloved. Why, they are nothing but wild asses, and how can they compare to the doe who nestled against her gazelle? יעלת חן ממעונה רחקה, אוהבה כועס, ולמה צחקה? צחקה על בת אדום ובנות ערב, המבקשות לחשוק דוד חשקה. הן פראים הם, ואיך ידמו אלי, יעלה על הצבי, התרפקה. Ibn Gabriel, open the gate. Open the gate, my love, arise and open the gate.
My soul is dismayed and shaken with terror. Hagar, my mother's slave girl, laughed me to scorn. She grew haughty because God heard the outcry of her child Ishmael. In this midnight of exile, I was trampled by the wild boar of the thickets, then pursued by the wild ass. שער פתח דודי, קומה פתח שער, כי נבהלה נפשי, גם נסערה סער. לי לעגה שפחת אמי, ורם ליבה, יען שמוע אל קול צעקת נער. מיני חצות לילה פרא רדפני, אחרי אשר רמס אותי חזיר יער. Muhja'a Kaf. Hajar and the right of return. Sarah, you politician, who pushed whom into the sea? Who sent whom scrambling into the diaspora desert with a child and water skin? To dispossess me and be the victim. You are smooth. Kufiya's off to you. I would love to travel the artifacts of Shechem homestead with you. Can you get my visa stamped into the country? I would love to crank up the gramophone of our Ottoman-era collaborations, but it's in the Jerusalem house, and I'm not allowed the key. Hamakai, an Arab shepherd, is searching for his goat on Mount Zion. An Arab shepherd is searching for his goat on Mount Zion, and on the opposite mountain I am searching for my little boy. An Arab shepherd and a Jewish father, both in their temporary failure. Our voices meet above the Sultan's pool in the valley between us. Neither of us wants the child or the goat to get caught in the wheels of the terrible Had Gadya machine. Afterward, we found them among the bushes, and our voices came back inside us, laughing and crying. Searching for a goat or a son has always been the beginning of a new religion in these mountains. רואה ערבי מחפש גדי בהר ציון, ובהר ממול אני מחפש את בני הקטן. רואה ערבי ואב יהודי בכישלונם הזמני. קולות שנינו נפגשים מעל לבריכת הסולטן בעמק באמצע. שנינו רוצים שלא ייכנסו הבן והגדי לתוך תהליך המכונה הנוראה של חד גדיה. אחר כך מצאנו אותם בין השיחים, וקולותינו חזרו אלינו, ובכו וצחקו בפנים. החיפושים אחר גדי או אחר בן היו תמיד התחלת דת חדשה בהרים האלה. Naomi Shahab Nai, All Things Not Considered. You cannot stitch the breath back into this boy. A brother and sister were playing with toys when their room exploded. In what language is this holy? The Jewish boys killed in the cave were skipping school, having an adventure. Asel Azla, Palestinian, age 17, believed in the field beyond right and wrong where people come together to talk. He kneeled to help someone else stand up before he was shot. If this is holy, could we have some new religions, please? No one was right, everyone was wrong. Jewish and Arab women standing silently together, generations of black. Are people the only holy land? Denise Levertov from Candles in Babylon, for the New Year 1981. I have a small grain of hope, one small crystal that gleams clear colors out of transparency. I need more. Denise Levertov from Oblique Prayers, Vocation. I have been listening years now to last breaths, martyrs dying passionately in open blood in closed cells, to screams and surprised silence of children torn from green grass into the foul bite of the great mower. From a long way off I listen. I look with the eyes and ears concealed within me. Ears and eyes of my body know as I know.
I have no vocation to join the nameless great, only to say to others, watch, hear them. Through them alone we keep our title human. Window of Prayers. Amakai, Jerusalem, 1967. Jerusalem is a port city on the shore of eternity. Yom Kippur sailors in white uniforms climb among ladders and ropes of well-tested prayers. ירושלים עיר נמל על שפת הנצח. מלאכי יום כיפור במדים לבנים מטפסים בין סולמות וחבלים של תפילות בדוקות. Victims of a map, Adonis, the new Noah. We sailed in the ark, our oars were God's promises. Under the rain and dirt we survived, but not mankind. We went along with the waves, and the sky was like a rope of dead people on which we tied our lives. Through a window of prayers we reached the sky. رحنا مع الفلك مجاديفنا وعد من الله وتحت المطر والوحل نحيا ويموت البشر. رحنا مع الموج وكان الفضاء حبلا من الموتى ربطنا به أعمارنا وكان بين السماء وبيننا نافذة للدعاء. رحنا مع الفلك مجاديفنا وعد من الله وتحت المطر والوحل نحيا ويموت البشر. رحنا مع الموج وكان الفضاء حبلا من الموتى ربطنا به أعمارنا وكان بين السماء وبيننا نافذة للدعاء. Amakai, Ecology of Jerusalem. The air over Jerusalem is saturated with prayers and dreams. האוויר מעל לירושלים רווי תפילות וחלומות. Adonis. I hide myself in a cave and close the doors with prayers. تخبأت في غار وأغلقت بابه بصلاتي. تخبأت في غار وأغلقت بابه بصلاتي. العدوية. Brethren, my rest is in my solitude, and my beloved is ever in my presence. He is my prayer niche. راحتي يا إخوتي في خلوتي وحبيبي دائما في حضرتي فهو محرابي. Al-Bayati. My language became a lamp at God's door. لغتي صارت قنديلا في باب الله. Naomi Shahab 9, Different Ways to Pray. There was the method of kneeling, a fine method if you lived in a country where stones were smooth. The women dreamed wistfully of bleached courtyards, hidden corners where knee-fit rock. Their prayers were weathered rib bones, small calcium words uttered in sequence, as if this shedding of syllables could somehow fuse them to the sky. There were the men who had been shepherds so long they walked like sheep. Under the olive trees they raised their arms. Hear us, we have pain on earth. We have so much pain there is no place to store it. Some prized the pilgrimage, wrapping themselves in a new white linen to ride buses across miles of vacant sand. While for certain cousins and grandmothers the pilgrimage occurred daily, lugging water from the spring or balancing the baskets of grapes. There were those who didn't care about praying, the young ones, the ones who had been to America. They told the old ones, you are wasting your time. Time? The old ones prayed for the young ones.
They prayed for Allah to mend their brains, for the twig, the round moon, to speak suddenly in a commanding tone. Dima Shahabi, Qasida of Breath. The call to prayer at 5 a.m. spreads my fingers over the scars of apple trees, and the smell of sleepy earth in my love's hair makes hummingbirds race into the buds of fuchsia. And I can't say how I love my people, and I can't tell my love how to leave our land without weeping, and I can't always love this land. Dima Shahabi, the narrative. Yehuda Amichai is pondering a cracked ancient Jerusalem stone with his fingers. No point in appeasing a stone, he whispers as he rubs the obstinate, light-lifting indentation that punctuates its forehead. Do stones have wombs, he wonders, or can they be sculpted into nests for birds? He serves bundles of stones to the bent mourners. This one is for the burial procession around the olive groves. This one for the lone smoky arm left on the sidewalk. This one for the half-deaf Arab who listens to the whisper of stones and smells in their skin a heavenward thyme. This one for each stolen fingerprint taken at the airport. Sometimes he feels like weeping at the sight of some flown, blood-stained white shirt, so he invites the stones to join him in pondering the clouds above. Is this air above Jerusalem full of prayers or blackened corpses? Sometimes he remembers a place with no stones. Its beauty wrenches his imagination. Time-kissed hills above a blue bay where a hard happiness is found. Andalusia lost. Ibn Kavaya. O Andalusian folk, Allah bless you. يا أهل أندلس لله دركم. Darwish. If I were to start all over again, I'd choose what I had chosen, the roses on the fence. I'd travel again on the road which may or may not lead to Cordoba. I will return if I have to return to my roses, to my steps, but I will never go back to Cordoba. إذا كان لي أن أعيد البداية أختار ما اخترته ورد السياج. أسافر ثانية في الدروب التي قد تؤدي وقد لا تؤدي إلى قرطبة. أعود إذا كان لي أن أعود إلى وردتي نفسها وإلى خطوتي نفسها، ولكنني لا أعود إلى قرطبة. Al-Bayati, where the women are shrouded in ancient tattered blackness, and the Andalusian poet wears the cape of the wind, crying for his lost love in Cordoba. I saw a bird and two roses in your hair from the garden of Alhambra. Labi was crossing the street, from exile to prison and from prison to exile. حيث النسوة المكفنات بسواد الخرق الأطمار، حيث الشاعر الأندلسي يرتدي عباءة الريح ويبكي حبه الضائع في قرطبة. Ibn Ezra. Calamity came upon Spain from the skies, and my eyes pour forth their streams of tears. I moan like an owl for the town of Leena, where exile dwelled, guiltless and strong, for 1,070 years unchanged, until the day that she was expelled, leaving her like a widow, forlorn, deprived of the scriptures and books of the law. I shave my head and bitterly keen for Seville's martyrs and sons who were taken, as daughters were forced into strangeness of faith. Cordoba's ruined like a desolate sea. Its nobles and sages have perished in hunger. ירד על ספרד רע מן השמיים, עיני עיני יורד מים, בחוט עיני קי עיני על עיר אלי שנא,
בעין אשם בדד שם, הגולה שכנה, בעין חלף עד 1000 שנים ו70 שנה, ובא יומה, ונד עמה, וגם הייתה כאלמנה, בעין תורה, ואין נקרא, והמשנה נטמנה. איך עוזבה עיר קורטבה, ותהי חיים שאייה, ושם חכמים ועצומים מתו ברעב וצייה. إذا كان لي أن أعيد البداية أختار مختاري ورد الثياب أسافر ثانية في القلوب التي قد تؤدي وقد لا تؤدي إلى قرطبة. بعين أشام بدد شام הגולה שכנה. أعود إذا كان لي أن أعود إلى وردة نفسها وإلى خطوة نفسها، ولكنني لا أعود إلى قرطبة בעין תורה ואין נקרא حيث النسوة المكفنات بسواد الخرق الأطماع، حيث الشاعر الأندلسي يرتدي عباءة الريح ويبكي حبه الضائع في ושם חכמים ועצומים מתו ברעב וצייה. Will there yet come the struggle of destinies? Lamentations 1:16. This is why I weep and my eyes overflow with tears. No one is near to comfort me, no one to restore my spirit. My children are destitute because the enemy has prevailed. הלילה אני בוכיה, עיני יורד המים, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי. היו בניי שוממים, כי גבר אויב. Amachai, Jerusalem. On a roof in the old city, laundry hanging in the late afternoon sunlight, the white sheet of a woman who is my enemy, the towel of a man who is my enemy, to wipe off the sweat of his brow. We have put up many flags, they have put up many flags, to make us think that they're happy, to make them think that we're happy. על גג בעיר העתיקה, כביסה מוארת באור אחרון של יום. סדין לבן של אויבת, מגבת של אויב, לנגב בה את זיעת אפו. העלינו הרבה דגלים, העלו הרבה דגלים, כדי שנחשוב שהם שמחים, כדי שיחשבו שאנחנו שמחים. Why did you leave the horse alone? Mahmud Darwish, nice overflowing the body. If you really love me, put my dream in my hands and say to him, to Mary's son, how could you do to us what you did to yourself? Sir, do we have enough justice so that we'll be just tomorrow? إن كنت حقا تحبينني فضعي حلمي في يدي وقولي له لابن مريم كيف فعلت بنا ما فعلت بنفسك يا سيدي. هل لدينا من العدل ما سوف يكفي ليجعلنا عادلين غدا؟ על גג בעיר העתיקה, כביסה מוארת באור אחרון של יום. סדין לבן של אויבת, מגבת של אויב, לנגב בה את זיעת אפו. העלינו הרבה דגלים, העלו הרבה דגלים, כדי שנחשוב שהם שמחים, כדי שיחשבו שאנחנו שמחים. Ibn Gabirol, open the gate. Open the gate, my love, arise and open the gate. My soul is dismayed and shaken with terror. Hagar, my mother's slave girl, laughed me to scorn. She grew haughty because God heard the outcry of her child Ishmael.
In this midnight of exile, I was trampled by the wild boar of the thickets, then pursued by the wild ass. שער פתח דודי, קומה פתח שער, כי נבהלה נפשי, גם נסערה סער, לי לעגה שפחת אמי, ורם ליבה, יען שמוע אל כל צעקת נער, מיני חצות לילה פרא רדפני, אחרי אשר רמס אותי חזיר יער. Darwish. I am the shadow that walks on water. I am the witness and the scene. I am the worshipper in the temple, in the land of my siege and yours. أنا الظل الذي يمشي على الماء، أنا الشاهد والمشهد والعابد والمعبد في أرض حصاري وحصارك. שער פתח דודי, أنا الظل קומה الذي פתח يمشي على שער, الماء، כי أنا נבהלה الشاهد נפשי, والمشهد גם والعابد נסערה סער, والمعبد في أرض לי حصاري לעגה وحصارك. שפחת אמי, أنا ורם الظل ליבה, الذي يمشي على יען الماء، שמוע אל أنا כל الشاهد צעקת والمشهد נער, والعابد מיני والمعبد חצות לילה في أرض פרא حصاري רדפני, وحصارك. אחרי אשר רמס אותי חזיר יער. Moja Kaf, Sarah's petition. Hajar, have you forgotten the years we lived together in Shechem and Cordoba, where we late-night karaoke'd the love songs of 3 religions, while in the street thieves knived chinks into the brickwork of our crumbling house? There is a formal distance with a man, but women of a house belong to each other. I never thought you'd scissor jump me. Convivencia turned to conquest. You stole my agent and my book deal. We are not married and we are not kin. We did not cut off foreskin for each other. There is no sign on my body of you. Do we just forget and keep forgetting all the years we lived together, like a one-hit wonder when the needle thumps the vinyl that's so over? Hamakai, Songs for a Woman. I must kill my brother must kill me. אני צריך להרוג את אחי, אחי צריך להרוג אותי. القاسم. From the window of my small cell, I can see your large cell. من قوة زنزانة الصغرى أبصر زنزانتك الكبرى. אני من צריך قوة להרוג את زنزانة אחי, الصغرى אחי צריך להרוג אותי. أبصر زنزانتك الكبرى. Amachai, half of the people in the world. Half of the people in the world love the other half. Half of the people hate the other half. Half of the people love, half hate. And where shall I find my place between these halves, who suit each other so? Through what crack shall I see the white dwellings of my dreams, the barefoot runners on the sands, or see at least the waving handkerchief of a girl beside the hill? מחצית האנשים בעולם אוהבים את המחצית השנייה. מחצית האנשים שונאים את השנייה. והיכן מקומי בין המחציות המותאמות כל כך, בדרך איזה סדק אראה את השיכונים הלבנים של חלומותיי, ואת הרצים היחפים על החולות, או לפחות את נפנוף מטפחת הנערה ליד התל. Al-Bayati. Your cries were my cries. Our rivalry is pointless. I'm tired of mortal competition and the struggle of destinies. صيحاتك كانت صيحاتي، فلماذا نتبارى في هذا المضمار؟ فسباق البشر الفانين هنا أتعبني وصراع الأقدار.
מחצית האנשים בעולם صيحاتك אוהבים كانت את המחצית صيحاتي השנייה. فلماذا نتبارى מחצית في هذا האנשים المضمار שונאים. فسباق البشر الفانين هنا והיכן أتعبني מקומי وصراع בין الأقدار המחציות המותאמות כל כך? ודרך איזה סדק صيحاتك كانت אראה את صيحاتي השיקונים הלבנים فلماذا של نتبارى في חלומותיי هذا ואת المضمار הרצים היחפים فسباق על البشر החולות, الفانين או هنا לפחות את נפנוף أتعبني מטפחת وصراع הנערה الأقدار ליד התל. Naomi Shahab Nai, Jerusalem. Let's be the same wound if we must bleed. Let's fight side by side, even if the enemy is ourselves. I am yours, you are mine. I'm not interested who suffered the most. I'm interested in people getting over it. Victims of a map, Mahmoud Darwish, we are here near there. We are here a place between the pebbles and the shadows, a place for a voice, a place for freedom. Teaching you to see us, to know us, to listen to us, to feel our blood safely, teaching you our peace. هنا نحن بين الحصى والظلال مكان لصوت، مكان لحرية. نعلمكم أن ترونا وأن تعرفونا وأن تسمعونا وأن تلمسوا دمنا في أمان. نعلمكم سلمنا. Es Shalom, guard me, O God. Guard me, O God, from hating man, my brother. Guard me from recalling what from my early youth to me he did. When all the stars in my sire are quenched, within me my soul's voice grows mute. When I am overcome by disaster, let me not lay bare his guilt. When the gates are locked, darkness over the city reclining, and emptied of love, rejected, I am bound to my rock. Permit me to see in him a spark, only a spark still shining, that I may know that in myself, in me, all is not yet snuffed out. שומרני אלוהים משנאת אחי האדם, שומרני מזכור את אשר מאיבי לי עולל. בדעוך כל כוכבי רקיעי, וכל הנשמה בי נדם, אל נטבועני שואה עליו, אשמתו לגולל. ועת השערים נעולים, וחושך רובץ על העיר, ואני מרותק אל סלעי, מנודח ומנוער אהבה. תנני לראות בו ניצוץ, רק ניצוץ שעודנו מאיר, למען עדה כי גם בי עוד הכל לא קבע. שומרני אלוהים משנאת אחי האדם, שומרני מזכור את אשר מאיבי לי עולל. בדעוך כל כוכבי רקיעי, וכל הנשמה בי נדם. نعلمكم أن ترونا وأن تعرفونا אשמתו وأن לגולל. تسمعونا ועת השערים נעולים, وأن וחושך تلمسوا רובץ על دمنا העיר, في أمان. ואני מרותק אל نعلمكم סלעי, سلمنا. מנודח ומנוער אהבה. هنا תנני לראות نحن בו بين ניצוץ, الحصى רק والظلال ניצוץ שעודנו مكان מאיר, لصوت، למען עדה مكان لحرية. כי גם בי עוד הכל לא קבע. Victims of the map, سميح القاسم. Travel tickets. On the day you kill me, you'll find in my pocket travel tickets to peace, to the fields and the rain, to people's conscience. Don't waste the tickets. عندما أقتل في يوم من الأيام، سيعثر القاتل في جيبي على تذاكر السفر، واحدة إلى السلام، واحدة إلى الحفول والمطر، واحدة إلى ضمائر البشر. أرجوك ألا تهمل التذاكر يا قاتلي العزيز، أرجوك أن تسافر. Leah Goldberg, will there yet come? Will there yet come days of forgiveness and grace? האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד? عندما أقتل في يوم من الأيام،
سيعثر القاتل في جيبي على تذاكر السفر، האומנם עוד واحدة إلى יבואו السلام، ימים בסליחה ובחסד? واحدة إلى الحقول والمطر، واحدة إلى ضمائر البشر. האומנם أرجوك עוד ألا יבואו تهمل ימים التذاكر בסליחה يا ובחסד? قاتلي العزيز، أرجوك أن تسافر. The Shores of Loss. Victims of a map, Adonis, the new Noah. We sailed in the ark. Our oars were God's promises. Under the rain and dirt we survived, but not mankind. We went along with the waves, and the sky was like a rope of dead people on which we tied our lives. Through a window of prayers we reached the sky. We have returned from our wanderings. We have come out of the cave and changed the sky of years. We are sailing and fear cannot bend us, and we do not listen to God's word. We have an appointment with death. We have become familiar with our shores of despair. We have grown to accept its frozen sea with iron water, and we sail through it to its end. We carry on moving and never listen to that God. We long for a new God. رحنا مع الفلك، مجاديفنا وعد من الله، وتحت المطر والوحل نحيا ويموت البشر. رحنا مع الموج، وكان الفضاء حبلا من الموتى، ربطنا به أعمارنا، وكان بين السماء وبيننا نافذة للدعاء. عدنا من التيه، خرجنا من الكهف، وغيرنا سماء السنين، وإننا نبحر لا ننثني رعبا، ولا نصغي لقول الإله. موعدنا موت، وشطآننا يأس ألفناه، رضينا به بحرا جليديا حديد المياه، نعبره نمضي إلى منتهاه، نمضي ولا نصغي لذاك الإله، تقنا إلى رب جديد سواه. Al-Qurashi. Tears are my daily bread, my supplies a song in the wasteland of life. How confused is the song on the shores of loss. وخبزي الدموع، كل خبزي الدموع، وحيرة النشيد في شواطئ الضياع. Amakai, the shore of Ashkelon. Here at the shore of Ashkelon we arrived at the end of memory, like rivers that reach the sea. The near past sinks into the far past, and the far past rises from the depths and overflows the near. Peace, peace to the near and the far. כאן בחוף אשקלון הגענו אל סוף הזיכרון, כמו נחלים שמגיעים אל הים. העבר הקרוב שוקע בתוך העבר הרחוק, והרחוק עולה ממעמקים על הקרוב. שלום שלום לקרוב ולרחוק. כאן בחוף אשקלון הגענו אל סוף הזיכרון, כמו נחלים שמגיעים אל הים. העבר הקרוב שוקע בתוך העבר הרחוק, והרחוק עולה ממעמקים על הקרוב. שלום שלום לקרוב ולרחוק. Isaiah 57:19. Peace, peace to the far and to the near, said the Lord, and I will heal them. שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר אדוני ורפאתיו. Ephesians 2:17. Christ came and announced the good news of peace to you who were far away and to those who were near.
For through Christ we all have access in one Spirit to our God. Birds of Longing, Exile and Memory. Amachai, the windmill in Yemen Moshe. This windmill never ground flour, it ground holy air and Bialik's birds of longing. It ground words and ground time, it ground rain and even shells, but it never ground flour. Now it's discovered us and grinds our lives day by day, making out of us the flour of peace, making out of us the bread of peace for the generation to come. התחנה הזאת מעולם לא תחנה קמח. היא תחנה אוויר קדוש וציפורי געגועים של ביאליק. היא תחנה מילים וזמן תחון. היא תחנה גשם ואפילו פקזים, אבל היא לא תחנה קמח מעולם. עכשיו היא גילתה אותנו ותוכנת את חיינו יום יום, לעשות מאיתנו קמח שלום, לאפות מאיתנו את לחם השלום לדורות הבאים. Bialik, the bird. Greetings, peace to you, returning lovely bird, unto my window from a warmer clime. How my soul for songs was yearning when my dwelling you deserted in the winter time. Singing, singing, O my birdling, sing of the wonders of the land where spring forever dwells. שלום רב אשובך, ציפורה נחמדת, מארצות החום אל חלוני, אל קולך כי ערב, מה נפשי חלתה, בחורף, בעוזבך מעוני. זמרי ציפורי נפלאות מארץ, האביב בה ינווה עולמים. Mahmoud Darwish, here the bird's journey ends. Here the bird's journey ends, our journey, the journey of words. And after us there will be a horizon for the new birds. We are the ones who forge the sky's copper, the sky that will carve roads after us and make amends with our names above the distant cloud slopes. And we will etch on the final rocks, long live life, and fall into ourselves. And after us there will be a horizon for the new birds. هنا تنتهي رحلة الطير، رحلتنا، رحلة الكلمات. ومن بعدنا أفق للطيور الجديدة، من بعدنا أفق للطيور الجديدة. ونحن الذين ندق نحاس السماء، ندق السماء لتحفر من بعدنا طرقات، نصالح أسماءنا فوق سفح الغيوم البعيدة، سفح الغيوم البعيدة. سوف نحفر فوق الصخور الأخيرة. تحيا الحياة، تحيا الحياة، وتسقط فينا، ومن بعدنا أفق للطيور الجديدة. שלום רב אשובך, هنا تنتهي رحلة الطير، מארצות החום אל رحلة חלוני, الكلمات. אל קולך כי ومن ערב, بعدنا מה נפשי أفق للطيور חלתה, الجديدة. בחורף, من בעוזבך بعدنا מעוני. أفق للطيور الجديدة. זמרי ציפורי ونحن נפלאות الذين ندق מארץ, نحاس السماء. האביב בה ינווה עולמים. ندق السماء لتحفر من بعدنا שלום רב طرقات، אשובך, ציפורה نصالح נחמדת, أسماءنا فوق מארצות سفح החום الغيوم אל البعيدة، חלוני, אל سفح קולך الغيوم כי ערב, البعيدة. מה נפשי חלתה, سوف نحفر בחורף, فوق الصخور בעוזבך الأخيرة. מעוני. تحيا الحياة، זמרי ציפורי تحيا الحياة، נפלאות מארץ, وتسقط فينا، האביב בה ومن ינווה بعدنا أفق للطيور الجديدة. Leah Goldberg in the Jerusalem Hills. How can one bird alone hold up the whole sky, over the waste with fragile wings? איכה תוכל ציפור יחידה לשאת את כל השמיים על כנפיים רפות מעל לשממה? Darwish, where should we go after the last frontiers? Where should the birds fly after the last sky? We will die here, here in the last passage. Here and here,
Our blood will plant its olive tree. إلى أين نذهب بعد الحدود الأخيرة؟ أين تطير العصافير بعد السماء الأخيرة؟ إلى أين نذهب بعد الحدود الأخيرة؟ أين تطير العصافير بعد السماء الأخيرة؟ هنا سنموت، هنا في الممر الأخير، هنا أو هنا سوف يغرس زيتونه دمنا. Watchwords. The Shema. Hear, O Israel, Adonai is our God, Adonai is one. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. There is no God but God, and Muhammad is the prophet of God. لا إله إلا الله محمد رسول الله. We believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth and of all things visible and invisible. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ezekiel. Ezekiel 37. The hand of the Lord was upon me, and set me down in the midst of the valley which was full of bones. And lo, they were very dry. And he said to me, Son of man, can these bones live? Again he said to me, Prophesy over these bones. Thus says the Lord God to these bones, Behold, I will cause breath to enter into you, and you shall live. יחזקאל ל"ז א' עד ה'. הייתה עלי יד אדוני, ויוציאני ורוח אדוני, ויניחני בתוך הבקעה, והיא מלאה עצמות. והעבירני עליהם סביב סביב, והנה רבות מאוד על פני הבקעה, והנה יבשות מאוד. ויאמר אלי, בן אדם, התחיינה העצמות האלה, ואומר, אדוני אלוהים, אתה ידעת. ויאמר אלי, הנבא על העצמות האלה, ואמרת עליהם, העצמות היבשות, שמעו דבר אדוני. כה אמר אדוני אלוהים לעצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח וחייתם. הייתה עלי יד אדוני, ויוציאני ורוח אדוני, ויניחני בתוך הבקעה, והיא מלאה עצמות, והעבירני עליהם סביב סביב, והנה רבות מאוד על פני הבקעה, והנה יבשות מאוד. ויאמר אלי, בן אדם,
בים התחיינה העצמות האלה, ואומר אדוני אלוהים אתה ידעת, ויאמר אלי הנבא על העצמות האלה, ואמרת עליהם העצמות היבשות שמעו דבר אדוני, כה אמר אדוני אלוהים לעצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח וחייתם. Revelation 11. The breath of life from God came into them. Amakai from Zion the Beautiful. All this dust, all these bones in the process of resurrection and of the wind, all this love, all these stones, all this sorrow. כל האבק, כל העצמות האלה, בתהליך התחייה ובתהליך הרוח, כל האהבה הזאת, כל האבנים האלה, כל העצב הזה. Conclusion. Denise Levertov from This Great Unknowing. Translucence. Once I understood, till I forget at least, the immediacy of new life, vita nuova, redemption not stuck in linear delays. I perceived also, for now, the source of unconscious light in faces I believe are holy, not quite transparent, more like the half-opaque whiteness of Japanese screens or lampshades. Grass or petals embedded in that paper-thin substance, which is not paper, as this is paper, and which permits the passage of what is luminous, though forms remain unseen behind its protection. I perceive that in such faces, through the translucence we see, the light we intuit is of the already resurrected, each a Lazarus, but a Lazarus man or woman without the memory of tomb, or any of swaddling bands except perhaps the comforting ones of their first infant hours, the warm receiving blanket. They know of themselves nothing different from anyone else. This great unknowing is part of their holiness. They are always trying to share out joy as if it were cake or water, something ordinary, not rare at all. Naomi Shahab Nai, Jerusalem. Let's be the same wound if we must bleed. Let's fight side by side, even if the enemy is ourselves. I am yours, you are mine. I'm not interested who suffered the most. I'm interested in people getting over it. A child's poem says, I don't like wars. They end up with monuments. He's painting a bird with wings, wide enough to cover two roofs at once. All good, Mujah Kaf. They see it as far, but we see it as near. Quran, The Ways of Ascent. Out in the blue infinitude that reaches and touches us sometimes, Hajar and Sarah and Abraham work together to dismantle the house of fear, brick by back-breaking brick. With a broom of their own weaving, they sweep the last remains away. They sit down for a meal under the naked stars. Ismael and Isaac come around shyly, new and unlikely companions. Hajar introduces them to her second and third husbands, and a man from her pottery class, who is just a friend. Hajar's 12 grandchildren pick up Sarah's 12 at the airport. The great-grandchildren appear, sit down their backpacks, and tussle to put up the sleeping tents. Knowing there will be no more rams, no more blood sacrifice. Sorrows furrow every face.
This, in the firelight, no one denies. No one tries to brush it all away or rushes into glib forgiveness. First out of the woods, shadows emerge. The dead of Deir Yassin, killed by Zionist terror squads. The Kiryat Menachem bus riders killed by Palestinian suicide bomber. They face each other, tense up. Some of them still do not have gravestones. The ghosts of Mahmoud Darwish and Yehuda Amichai begin to teach them how to pronounce each other's names in Hebrew and Arabic. The poets will have a long night. Meanwhile, a Hamas sniper, a Mossad assassin, fall to their knees, rocking. Each one cried, "I was only defending my... Into the arms of each, Hajar and Sarah place a wailing orphan infant. Slow moaning fills the air. Atone, atone. The grieving goes on for untold ages, frenzied and rageful, in the immature years, slowly becoming penitent and wise. When an orange grove is given back to its rightful owner, the old family drama finally loses its power, withers, dies. A telling time for new stories begins. House keys digging bloody stigmata into the palms of Palestinians, cast from their homes, turn into hammers and nails for the rebuilding. Despite the abject pain each person here has known, no family that has not lost a child, no one wishes they could change the past because of which we have arrived at this transforming time. Hajar pours water that becomes a subtle, sweet, and heretofore unheard of wine. Sarah laughs again, more deeply. Abraham is radiant. Everyone, this time around, can recognize in the eyes of every other the flickering light of the divine. In the very end, in the fourth unseen dimension that has been here from the very beginning, unfolding just outside the limits of our perception, suffering not in its rawest form, but distilled in temperate hearts, takes us to higher levels of cognition. Hajar and Sarah, Ismael and Isaac, you and I break out of the cycle, here now to higher life, and it is fine. Amichai, Jerusalem, 1967. On Yom Kippur in 1967, the year of forgetting, I put on my dark holiday clothes and walked to the old city of Jerusalem. For a long time I stood in front of an Arab's hole-in-the-wall shop, not far from the Damascus Gate, a shop with buttons and zippers and spools of thread in every color, and snaps and buckles, a rare light and many colors like an open ark. I told him in my heart that my father too had a shop like this, with threads and buttons. I explained to him in my heart about all the decades and the causes and the events, why I am now here, and my father's shop was burned there and he is buried here. When I finished, it was time for the closing of the gate's prayer. He too lowered the shutters and locked the gate, and I returned with all the worshippers home. ביום כיפור, בשנת תשכח, לבשתי בגדי חג כהים, והלכתי לעיר העתיקה בירושלים. עמדתי זמן רב לפני כוך חנותו של ערבי, לא רחוק משער שכם, חנות כפתורים ורוחסנים וסלילי חוטים בכל צבע ולחצניות ואבזמים. אור יקר וצבעים רבים כמו ארון קודש פתוח. אמרתי לו בליבי שגם לאבי הייתה חנות כזאת של חוטים וכפתורים. הסברתי לו בליבי על כל עשרות השנים והגורמים והמקרים שאני עכשיו פה, וחנות אבי שרופה שם והוא קבור פה. כשסיימתי הייתה שעת נעילה, גם הוא הוריד את התריס ונעל את השער, ואני חזרתי עם כל המתפללים הביתה. Leah Goldberg, will there yet come? Will there yet come days of forgiveness and grace?
האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד? Denise Levertov from Candles in Babylon for the New Year 1981. I have a small grain of hope, one small crystal that gleams clear colors out of transparency. I need more. I break off a fragment to send you. Please take this grain of hope so that mine won't shrink. Please share your fragment so that yours will grow. Only so by division will hope increase, like a clump of irises, which will cease to flower unless you distribute the clustered roots, unlikely source, clumsy and earth-covered, of grace.